kaisa saklaimung tei koimung jun talni pula salmari srang salni phungni damchini simi nogni ongkhor thangmani khoroksa sikla tei nogo Kiphilwi phaliya umorchi charni sikla nogni ongkhor thangmani bomana rokthari Saltham Kaui Thangkha tei nogo Sokphaiya rutuk laijak nog nukhungni bororok mung rangalia munda nikuma khoi hankar adaniya kolenpur amchayo umor chichar suk kawana bokoro asuk thiti kwrui chukmani ingkha 5 feet sakni pali somplik pili chumani chumung t-shirt tei short pant kanjak kebo nugui tongkhe o sikla no kisa sahnani bagui koijak nog nukhungni borok kokduk number 7629006929 kebo nugui tongkhe kisa saharjodi hwngnai koikha nog nukhungni borok